Til skoðunar er að herða samkomubann á nýja leik vegna innanlandssmits, enn er ekki vitað hversu útbreitt það er. Ekki hafa fleiri verið smitaðir hér síðan í byrjun maí. Ráðherrar hafa áhyggjur og ríkislögreglustjóri segir ástandi hættulegt. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu býr sig undir enn frekari fjölgun smita með því að samræma sýnatöku á einum stað. Yfirvöld í Þýskalandi og Belgíu lýsa þungum áhyggjum af fjölgun COVID-19 smitan í síðustu daga. Útgöngubann verður í gildi nætur í Antwerpen héraði í Belgíu. Ekkert handaband verður viðhaft við embættistöku forseta Íslands á laugardaginn og í stað tæplega 300 boðsgesta verða 90. Ástæðan er sóttvarnaráðstafanir vegna COVID-19. Mun færi pílagrímar leggja leið sína til Mekka í ár en vanalega vegna koronavírufaraldursins. Yfirleitt eru pílagrímarnir á 3 milljón en verða nú að hámarki 10.000. Gott kvöld, ekki hafa fleiri verið greind með koronaveiru smit hérlendis frá því í byrjun maí. Til skoðunar er að herða samkomubann á ný, jafnvel fyrir verslunarmannahelgi. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður. Þetta er alveg þveröfugt við það sem að stefnt hefur verið að. Já, og ástæðan er meðal annars hópsmit hér á Akranesi. Sóttvarnalæknir hafði lagt til að slaka á samkomubanni eftir verslunarmannahelgi og meðal annars lengja opnunartíma skemmtistaða, en eftir ríkisstjórnarfundi í morgun var því breytt. Í gær, eftir okkar samráð og samtal, þá kom nýtt minnisblað frá honum þar sem að lagði til að þessum breytingum yrði frestað. 2 vikur og það er raun og verið það minnisblað sem ég legg fram núna á ríkisstjórnarfundi og fellst á þá tillögu sóttvarnalæknis. Við þurfum að herða okkur í sóttvarnaráðstöfnum hér innanlands. Við höfum þungar áhyggjur af þeim smitum sem er að greinast núna innanlands. Þannig að ég tel það eðlilega ráðstöfun að fresta frekari afléttingu samkomu takmarkana. Ég held að það sé öllum ljóst að það sé ástæða núna til að staldra við. Við erum öll svolítið hugsi yfir því hversu mörg innanlandssmit hafa verið að greinast undanfarna daga og það þarf að komast fyrir þau. Þá getur vel verið að það þurfum að grípa til einhverja hertra ráðstafana á næstunni ef við náum ekki vel utan þau smit sem núna er að greinast innanlands. Kemur til greina að fækka þeim löndum sem að í dag eru kölluð örugglönd? Já, við erum bara með ákveðin viðmið í þeim efnum og ef örugglöndin, ef það breytist staðan í þeim, þá kemur það til greina, já. Ráðherrar og almannavarnir leggja mikla áherslu á að hver og einn gæti að sóttvörnum og þótt að upplýsingafundur almannavarna sem var á fimmtudaginn síðustu viku hafi átt að vera sá síðasti í bili var ákveðið að blása til fundar í dag í ljósi stöðunar. Þessi fundir eru bara á hættutímum og við erum á hættulegu augnabliki eins og Kári Stefánsson orðaði það svo vel í gær. 24 eru nú í einangrun og hafa ekki verið jafnmargir síðan í byrjun maí. Þar er hópsýking sem að koma upp hér við Faxaflóan. Þar eru 7 samstarfsmenn á Akranesi sem að eru allir jákvæðir og fleiri sókví á þeim vinnustað. Í gær bættist svo við í þann hóp sískinni eins þeirra. Auk annars á höfuðborgarsvæðinu sem hefur faraldsfræðilegt minnstur við hópsýkinguna á Akranesi. Innflutt smit eru 10. Engin er alvarlega veikur. Þeir einstaklingar sem hafa verið að greinast undanfarið þeir hafa verið með væg einkenni. Þau helstu eru hálsærindi, vöðva og beinverkir, slappleikir, hiti og höfuverkur. Og svo þurfum við að muna eftir einkennunum frá því vetur, þessum sjaldgæfari, eins og skyndilegt tap á bragða lyktaskyni og ógleði, uppköst og niðurgangur. Rúmlega 170 eru í sóttkví, búist er við að þeim fjölgi í dag. Þá stendur til að fara í stærri skimun í samstarfi við Íslenska erðagreiningu og allar á næstu dögum til að ná utan þessar nýju sýkingar. Til greina kemur að skima handahófskennt á höfuðborgarsvæðinu. En fyrst og fremst er það til að sjá hversu útbreytt er þetta til að hjálpa okkur í viðbrögðunum í framhaldinu. Það er til umræðu að herða aðgerðir og það er þá bæði hér innanlands og mögulega á landamærunum. Er eitthvað sem við þurfum að breyta eða ekki? Og hvað þá og hvernig framkvæmum við það? Það má alveg vera að þurfa að grípa til aðgerða fyrir helgi en eins og Kamilla segir, þetta er í skoðum.
Þá er til skoðunar að hækka almannavarnastigið af hættustigi á neyðarstig. Við náðum að ráða niður lögum þessara veru í vor. Við gátum það þá og við getum reynt að gera það aftur núna og ég trúi því að okkur muni takast það alveg eins og það tókst. Og Alma Möller er komin í beina útsendingu til okkar hér. Alma, þú áttir fund með heilbrigðisráðherra núna síðdegis. Varð einhver niðurstaða af þeim fundi? Já, við vorum að fara yfir stöðuna, almannavarnir og sóttvarnir með heilbrigðisráðherra því að við höfum áhyggjur af þessum innanlandssmitum og finnst vera lausir endar þar og við þurfum að ná betur utanum þau. Það var ekki tekin einn ákvörðun og við þurfum að skoða tvennt. Það er annars vegar verið að fara betur yfir gögnin úr landamæraskimunum til að sjá hvort að þurfa að breyta áherslum eða herða aðgerðir þar. Og hins vegar erum við að bíða annars vegar eftir niðurstöðum af sýnum sem að sker úr hvort að er meiri hóp smit í gangi og hins vegar aðgreiningu. Og við vonumst til að þetta liggi fyrir í fyrramálið. En finnst þið núna á þessu augnabliki líklegt að verði gripið til hertari aðgerða? Ég get ekki sagt það, en mér finnst það allt eins líklegt og eins og fram hefur komið, þá það til skoðunar. Það eru landamærin, breytingar þar, það eru frekari fjöldatakmarkanir og endur innleiðing á 2 metra reglu. En frá því að fundurinn var í dag, hefur eitthvað frekar komið í ljósvarðandi hópsmitin? Ekkert sem að ég veit en við eigum von á niðurstöðum í kvöld vonandi. En frá því að upplýsingafundurinn var síðdegis í dag, hefur smitum fjölga? Ekki sem ég veit nei. Erum við hugsanlega á leiðinni í sama far og var í vor? Ég vona svo sannlega ekki, en til þess að hindra frekari dreifingu, að þá verðum við auðvitað að taka okkur á í smitvörnum, bæði einstaklingar og fyrirtæki í verslun og þjónustu. Ég vil þó, og við þurfum að vanda okkur varðandi þá sem eru í viðkvæmum hópum, ég vil þó segja að það er engin alvarlega veikur núna sem eru auðvitað ánægjulegt og að við búum yfir mjög dýrmætri þekking og reynslu til að bæði fást við faraldurinn og við meðhöndlun einstakra sjúklinga ef á þar að halda. Þannig að við erum tilbúin ef í það fer. Og þannig að þið eruð bara enn með sömu ráðlegging að það þó sér vel og gæta sín í hvívetna. Já, og kannski að við förum aftur yfir í þessar nándar takmarkanir. Já, en Vestlumannahelgin, hefur áhyggjur af því hvað Já, auðvitað höfum við áhyggjur af henni og þess vegna erum við að blása til þessara sókna núna í þessum einstaklingsbundnu smitvörnum, en auðvitað er líka til skoðunar hvort að þurfa að grípa til frekari takmarkana og það verður þá tilkynnt annarkort á morgun eða í síðasta lagi á 5. dag. Alma, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu til okkar eina ferðina en við ætlum aftur upp á Skaga, þar er Hólmfríður en og hún ætlar að fjalla smitin á Akranesi. Já, hjá mér Valgarður Lyngdal, forseti bæjarstjórnar Akranes. Valgarður, í ljósi þessara nýju smita hér síðustu daga, til hvað aðgerða er búið að grípa? Það er búið að loka heilbrigðisstofnun Vesturlands þannig að afgreiðslunni, þannig að hún bara komin í sama horf og hún var hér í vor sem þannig að það afgreitt í gegnum síma og þeir sem eiga erindi inn að þeir gera vart við sig í dyrasíma. Þannig að svona almennur umgangur þar inn hefur verið takmarkaður. Aðrar aðgerðir hafa ekki verið settar á eða ákveðið. Það verið að skoða varandi dvalar og hjúkrunarheimili hvort að verði settar fjöldatakmarkanir á heimsóknir þangað. En það þá bara af sama toga og þar aðgerðir sem við fórum í vor sem að snúast þá auðvitað bara fyrst og fremst að verja okkar viðkvæmustu hópa. Það var fundur í aðgerðastjórn í dag, hvað kom út af því? Já, það var fundur í aðgerðastjórn Vesturlands í morgun. Það eru upplýsingar sem að við bæjarfulltrúar höfum fengið þaðan eru að rakningarvinna hafi gengið vel varandi þessi smit sem að hér urðu og vel hafi gengið að ná utanum þann hóp sem að þarf að fara í sókví vegna þeirra. Þannig að það svona voru góða fréttir. Það eru engar sérstakar aðgerðir sem aðgerðastjórn hefur beint í bæjaryfirvalda á Akranesi að grípa til. Þannig að svo stöddu að þá auðvitað höldum við okkur bara áfram við þær almennu aðgerðir sem að þegar eru í gildi. Einmitt.
Takk fyrir þetta Valgarður. Við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með héðan. En heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu býr sig undir mögulega fjölgun smita með því að samræma alla sýnatöku á einn stað. Það í Orkuhúsinu við Suðurlandsbraut í Reykjavík og þar á að koma upp tjaldi á bílastæðinu þar sem að fólk með einkenni getur farið í skimun. Hér erum við að taka á móti fólki í landamæra skimun. Fólki sem að koma í gegnum Reykjavíkurflugvöll og eins í gegnum hafnirnar hérna á höfuðborgarsvæðinu, allar skútur sem að koma til landsins. Og síðan erum við líka að taka hérna sýnatökur af fólki sem að koma í aðra skimun. Það fólk sem búið að fara í eina sýnatöku og hefur viðhaft heimkomusmitgát í 4-6 daga. Þá verið að undirbúa að fólk sem með einkenni COVID-19 fari líka í skimun í gamla orkuhúsinu á Suðurlandsbraut á næstu dögum. Við erum að kanna möguleikana hér úti á því að setja upp tjald eða þannig að við munum áfram allavega fyrstum sinn taka sýnin úr bílunum eins og við höfum gert. En þess skal geta að þetta eingöngu fyrir þá sem að hafa farið í gegnum sína heilsugæslu stöðvar. Það verður áfram að fólk sem með einkenni á að hafa samband við sína heilsugæslu stöð og fá þar mat á því hvort að eigi að koma í sýnatöku eða ekki. Og það á að gera símleiði sig gegnum heilsuveru, en alls ekki mæta á heilsugæsluna með einkenni. Við kannski erum að búa okkur undir það að geti orðið aukning á smitum, þannig að við viljum svona vera viðbúin því. Þetta er líka svona ákveðin hagræðing í því að við lendum í því eins og við vorum í vor með mjög mikið af sýnatökum, að þá oft betra að vera með þetta á einum stað. Og sýnatakan sjálf ekki það eina sem starfsfólkið fæst við. Hún að fylla á sýnatökuglös. Það að segja hún að setja æti, 1,5 millilítra af æti í hvert glas. Það nauðsynlegt til að setja sýna pinnana í, til hluti af þessu sýnatöku kitti sem oft hefur verið talað. Vanalega þetta að kaupa þetta bara tilbúið, ekki satt? Jú, en það náttúrulega samkeppnum allan heim að fá þessu glös, þannig að það hefur erfitt að fá þau. Og þá höfum við bjargað okkur með þessu, það búið að setja hér í einhver 12.000 glös. Þannig að þegar kemur dauð stund hérna í sýnatökum, þá skreppur fólk á bakvið og fyllir á glösin. Akkurat. Bara það sem ég gangi og svo að fara með þetta til kefla ykkur. Yfirvöldi í Þýskalandi lýsa þungum áhyggjum af fjöldgun greindra COVID-smita og útgöngubanna nætulegi hefur tekið gildi í Antwerpen hér að í Belgíu. Þeim ríkjum fjölgar þar sem varað við ferðalögum til Spánar. Í Þýskalandi greinast að meðaltali 557 smit á dag. Í byrjun júní voru þau 350. Til að bregðast við stöðunni nú skylda að bera andlitsgrímur bæði innan og utan dyra. Meine Damen und Herren, diese Entwicklung ist wirklich sehr beunruhigend. Wir sehen viele kleine Ausbrüche, die an verschiedenen Orten gleichzeitig auftreten. Und wir sehen, dass diese Ausbrüche häufiger werden. Þýsk stjórnvöld var að ferðalanga við því að fara til Navarra, Katalóníu, Aragón á Spáni nema brýna nauðsyn beri til. Þar með bætast þau í hóp með belgískum stjórnvöldum sem einnig ráða frá ferðum til ákveðina svæða á Spáni. Í Noregi og Bretlandi þar fólk sem kemur frá Spáni að fara í sóttkví. Á nokkrum stöðum í Þýskalandi í boði sýnataka fyrir ferðalanga á leið frá skilgreindum hættusvæðum, þar á meðal í Bæjaralandi. Til að byrja með ræður fólk hvort að lætur taka sýni. Breyta þarf lögum til að þáttaka í skimun verði skilda og slíkt í undirbúningi og landsvísu í Þýskalandi. Meine Sorge ist nicht, dass es ein Ischgl gibt, ein großes Ischgl, sondern meine Sorge ist, dass es viele Mini-Ischgls geben wird. Í Belgíu hefur smitum fjölgað 71% sem miðað við stöðuna fyrir í mánuðunum. Flest eru þau í Antwerpen héraði. Eftir 10 tíma fund í nótt ákvaði yfirvöld þar að grípa til útgöngubanns á nóttunni. Þá verður öllum líkamsræktarstöðvum og skemmtistöðum lokað. En ook omgekeerd raden we mensen ook echt wel aan om nu niet naar de regio Antwerpen te komen. Om nu niet naar provincie Antwerpen te komen in het belang van uw eigen gezondheid. In het belang ook van de gezondheid van allen die u dierbaar zijn. Sú regla tekur gildi í Belgíu á morgun að heimilisfólk á hverju heimili má aðeins hitta sömu 5 manneskjurnar næsta mánuðin. Með þessu reynt að koma í veg fyrir að grípa þurfi til útgöngubanns og eins til að auka líkur á að skólastarf geti orðið með eðlilegum hætti í haust. Ég maak mig vel zorgen. Ja, ik heb ook een klein zoontje. Ik ben bang met hem naar de speeltuin te gaan. Wat normaal een hele drukke winkelstraat is, is nu veranderd in een spookding, in een spookstraat. Er zijn ook cijfers in Borgerhout die aangeven dat het hoger gaat bij de ouderen, bij de jongeren,
bij onze Marokkaanse gemeenschap, bij alle gemeenschappen eigenlijk. Forseta Íslands verður ekki óskað til hamingju með handabandi við innsetningu hans á laugardag vegna sóttvarnaráðstafana. Þá hefur boðsgestum við embættistöku forseta verið fækkað og tæplega 390. Forseti Íslands er settur í embætti þann 1. ágúst á 4 ára fresti enda kjörtímabil forseta 4 ár. Það á við hvort sem verið að skipa nýjan forseta eða þegar sá sem hefur gengt embættinu vinnur drengskapar heita stjórnarskrána á ný. Embættistakan í eðli sínu formföst. Í fyrra voru boðskistur 270, en vegna COVID-19 þarf að gera heilmiklar breytingar og eru boðskistur nú 90. Meðal boðskista eru fyrirrandi forsetar, ráðherrar, hæstaréttardómarar, sendimenn erlendra ríkja, formenn flokka og þingflokka. Þeim sem ekki boðið að þessu sinni eru meðal annars, ráðuneytisstjórar, óbreyttir þingmenn og forstöðumenn opinberra stofnana. En í ljósi bara ástandsins í samfélaginu þá þurfum við náttúrulega að gæta að sóttvarnaráðstöfunum eins og aðrir þannig að hún verði minni en að öðru leiti með hefnundu sniði en boðsgestum fækkað vegna sóttvarnaráðstöfuna til þess að við getum viðhaft kurteisisspilið góða og verið til fyrirmyndar í því. Innsetningin sjálf í höndum handhafa forsetavalds en það eru forseti hæstaréttar, forsætisráðherra og forseti alþingis. Samkvæmt hefðinni tekur forseti við árnaðar óskum handhafa forsetavalds þegar hann hefur unnið drengskapar heita stjórnarskráni með handabandi. Hvað með það handaband nú? Það verður ekki við þeft. Það var eitt af því sem var ákveðið strax og hluti af sóttvarnaráðstöfununum. Þannig að þegar við stóðum frammi fyrir því að við myndum þurfa að haga athöfnina í takt við þær, þá var það eitt af því sem var ákveðið. Það hefur eins og ekki verið ákveðið en þá hvað verði gert í staðinn. Það gera handhafar forsetavalds hins vegar á næstu dögum í samvinnu við forseta Íslands. Embættistakan verður í beinni útsendingu á laugardaginn í útvarpi og í sjónvarpi. Þá ætlum við norður yfir heiðar og fjallaðum hlut sem að fréttastofa ekki kunnugt að hafi nokkur tengsl við koronavirussmitin. Húsflugur hafa gert mörgum akureyringum lífið leitt síðustu viku. Fuglugnaspray, límgildrur og rafmagnsflugnaspaðar seljast nú sem aldrei fyrr. Myndireiði segir að þetta sé hálfgerð pláa. Húsflugan algengum land allt en þó öllu algengari til sveita en í þéttbýli. Hún hefur þó valdið mörgum akureyringum töluverðum óþægindum síðustu vikur. Hún rennur inn glugga og á það til að gerast ágeng við fólk og matardiska. Sko það sem ég að koma það stundum, ég magnið alveg, ég veit ekki tölulega síðan, þetta alveg geipilegt magn. Þetta alveg geipilegt, þetta allt. Meindýraeyðir segir það færast í aukana að fólk láti eitra fyrir húsflugu í kringum hús á Akureyri. Það séu þó fjölmargar aðrar frumlegar leiðir í boði til þess að berjast gegn flugum. Fólk hefur verið að taka þessa banatíum mikið og svo þessa hérna líka. Þetta mjög svona lítill snittilegu bani, svo sem hérna sumið þurfum alltaf að berja frá sér. Það bara svo leins. Þetta svínvirkar ekki? Alveg svínvirkar, ef þú hittir. Svo eru komin með alvöru spaða hana sem eru rafknúnir. Já, það eru þessir hérna spaða. Er þetta ekki fyrir lengra komna? Jú, þetta er fyrir keppnis, þetta er alveg keppnis sko. Árni segir fluguna vera skæðari en síðustu ár. Hann segir þó erfitt að átta sig á því hvað veldur. Ég hef ekki hugmyndu það frekar en aðri, en ég gíska á það sé þessi hiti sem búin að vera. Það er búin að vera rakt loft. Ég svona, að gíska á þessi eitthvað í því. Hún hefði ekki sloppið þessi, hefði hún verið. Aftur til útlanda. Það verður fámynt í hinni árlegu Hajj-pílagrímsferð til Mekka í Sádi-Arabíu ár vegna koronaveiru faraldursins. Þangað leggja jafnan á 3 milljón pílagríma leið sín ár hvert en í ár verða þeir aðeins nokkuð þúsund. Ár hvert gera milljónir múslima víðsvegar að úr heiminum sér ferð til heilugu borgarinnar Mekka í Sádi-Arabíu til að taka þátt í 5 daga pílagrímsferð sem kölluð Hajj. Vegna koronaveiru faraldursins verða pílagrímarnir í ár aðeins á bilinu 1 til 10 þúsund og allir eru þeir búsettir í Sádi-Arabíu. Heilbrigðisstarfsfólk verður sérstaklega boðið velkomið. Hajj hefst á morgun og hefur undirbúningur því staðið yfir í vikunni. Þessi tiltekna pílagrímsferð afar mikilvæg múslimum, mælst til þess að allir reyna framkvæma Hajj einu sinni á ævinni. Þessi hjón frá Gaza í Palestínu höfðu ráðgert að leggja land undir fót í ár og fara til Mekka. Þau verða að láta sér duga að horfa á viðburðin í sjónvarpinu að þessu sinni. Allah subhanahu wa ta'ala
يكون لنا نصيب. احنا بنعرف في كورونا بس ما كنا متوقعين ان السعودية تقفل مطاراتها وتمنع او تلغي اللي هو يعني موسم الحج السنة هذه. فاللي صار وكلنا رب العالمين زينا زي الناس، يعني كل سنة بيطلع 5 مليون حاج او اقل او اكثر، فاحنا زينا زيهم. رغم انه عاد علينا باضرار جسيمة، لكن حياة الإنسان هي أهم من خسارة الأموال. Sigurður Jónsson veðurfræðingur kvöldsins segir að það verði víðast hægbreytileg átt, skýja með köflum og úrkomulítið en þykkni upp með lítilsháttar rigningu eða súld vestan til í kvöld. Skýja mest á morgun og stöku skúrir, einkum síðdegis. Hita á bilinu 8-18 stig, hlýjast á Suðausturlandi og Sigurður fer auðvitað nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttafréttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Stjörnumenn eru enn ósigraðir í úrvalsdeild karla í fótbolta. Þeir eru í fjórðasæti deildarinnar og eiga 3 leiki til góða. Kórnóverusmit greindist í leikmannahópi Real Madrid í dag. Real Madrid mætir Manchester City í meistradeild Evrópu í byrjun ágúst. Jürgen Klopp, þjálfari Liverpool, var valinn þjálfari ársins á Englandi í gær. Klopp fer ekki leynt með aðdáun sína á sögur Alex Ferguson sem hann líkir við sjálfan Páan. Helstu aðrið fréttan eitthvað. Til skoðunar að herða samkomu bann á nýja leik vegna innanlandssmits. Enn ekki vita hversu útbreitt það er. Engin niðurstaða var það fundi landlæknis og fleiri með heilbrigðisráðherra síðdegis en annar fundur verður á morgun. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu býr sig undir enn frekar í fjölgun smita með því að samræma sýnatöku á einum stað. Yfirvöld í Þýskaland og Belgíu lýsa þungum áhyggjum af fjölgun COVID-19 smita síðustu daga. Útgöngubann verður í gildi nætur í Antwerpen hér að í Belgíu. Ekkert handaband verður við haft við embættistöku forseta Íslands á laugardaginn og í stað tæplega 300 boðsgesta verða 90. Ástæðan sóttvarnaráðstafanir vegna COVID-19. Og mun færri pílagrýma leggja leið sína til Mekka í ár en vanalega vegna koronaveiru faraldursins. Yfirleitt eru pílagrýmarnir á 3 milljónir verða nú að hámarki 10.000. Fréttastofan víkur núna fyrir íþróttum og veðri. Næstu fréttatíma verði útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum út í garði, á tjaldsveðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Ólympíukvöld. Við rýfum upp sögu Ólympíukvöld.